Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nilip along don 530 sose ahemtun atum BJP along kachepa-okdun. Chokihola havar Borsali Teron arong Jakhongpo achiklo niphai 8 arni BJP mass joining ameipi along APHLC asong pen don 400, ASDC asong pen don 30 lapen Congress asong pen don 100, kadokave don 530 adon BJP mass joining ameipi along chingbedun. BJP arat chari asong along methang methang asong pen che-orinti si BJP along chepa-okdun bomtanglo. Nilip BJP Mandal Committee amaiphu Bapuram Teron pen mei chariponsi aluhi sarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdunsi jumisen jumisen alamthe thantekang. Ajaimek ateng pen anerlo porphai 12 apor Chokihola Mission atovar krongthom kachetok along Chokihola Town Committee asai hem kimi ingpupon. Nilip ahavar along ta non BJP arat chari asong vangdet pen ke Nilip ahavar kachingthur ta prekpiklo puta thanpon. Laso amei along kachetongdun Nilip MAC Pobitro Rongpi, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Chokihola Town Committee amaiphu Vinson Ronghang lapen ongdung arat atum chetongdun rinti. Tangte non CEM pen alamthe Nilip constituency arat aphan lamchak kachechak tekang, Nilip constituency MAC Pobitro Rongpi aphan EM arpu pekponpo pusi pherangke athengno lamthe chechak tekang. Tangte angton alamthe arju-ik sinang. Nilip Chokihola pen birta kapangrumdun abang Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Dak kachiri ave. Town Committee angkang along ko-an ma development kachingthur asai angdeng kelongji, huta longpo lapen ke dak ke inglong aso atum aphan ke, tribal atum aphan ke, tribal atum ke dak ke Town Committee kedo-an ke longle phelang a-tax jata pinangne, jata pinangne. Longle phelang a-tax jata pinangne lapen anpar ke ladak kachingthur asai angdeng ta kopipi ma lake Town Committee along, angkang along, urban area ko-an ma kelong lapen rural area koson kelong haladak ke bhag dakpo. Ladak rong along kachingthur abang ke Traditional Village Development Council dopo, non prapjin 125 62 amendment lo pulote hala ke rong rup kachingthurji aphansi nanglepo. Chokpo. Sir, sir, kedamtang neli press club atum pen memorandum chepidun do office. Halahai office apot ta neli langlo, neli ba constituency laso kedo-an nangtum memorandum apor ke neli bivetlo, mo isi isi pen klemponji aphan neli klem. Sir, hala last hadi KJC la Koilamati pen Phangcherop laso dak tovar avepin nanglo. La tovar ta memorandum dolo, aphrang dolo, lasi non barekha apor nangtum chini, Morpung Tarapung atovar ta tiyar bom atovar ta langpon-et, lasi la non la barekha ke keparlo pulote, arve kehamlo pulote, kaprek kaprek asai angdeng klemponji aphan bor-i. Sir, hala Nilip along hala arjiding piklo, EM kipipe, lasi non abang ke, non lahai nelitum chingki chethanpo, dak ke EM atek ana soselo nelitum ta vangverlo, ako jongsi kenangsot longle piponpo chingvai chingsai lo. De, piponpo. Adon abang ke don 675. Pangrumpet pen ke vote aphai abang ke 1000 sose. Abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress pen che-o pen pini BJP aparty along nangjoindunlo. Lasi nelitum ta dengponlo. Karbi Anglong pachingthurji pulote na ladak arat atum ta chinilo je Bible along ketok Roman angdeng 13 pen angdengso 1 pen 2, je det keja atum alam kroi masi pu atengsi, pima det keja atum ke Hemphu si kebar, la Arnam si kepek. Lasi jara asai angdeng le klemji puta government si klemji, sorkar si klemji, council si klemji. Autonomous state kapechun pen chenglok, development akam, asai angdeng kedo-an pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, lahai akam ta government si klemji, council si klemji, sorkar si klemji pu chinisi, athe pini Delhi along tame Narendra Modi kejapon aparty, BJP aparty. Dispur along tame Dr. Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, BJP aparty. Dispur, Diphu along tame Team Karbi Anglong kejapon aparty, BJP aparty. Lasi jara asai angdeng le klemji pu seta BJP atum si klemji pu matha parsiksi pini Karbi Anglong atok ano a constituency kedo-an tame dak ta pini pen beta kethomlo, Borsali Teron arong, dak Chokihola polling station ke pini pen ke Chokihola MP election aphi ke betai thomlo joining program. Nelitum ako dengthulang. 12 arni abangke, hadak abangke Angtong pen Litsong atum arong angton si nangdun jappo. Tarik 13 ke Kopili constituency angton si nangdun jappo. Lapen ke tarik 14 abangke Tika along J.I. Kathar atum arong, J.I. Kathar pen abehere ke angton si akorte muti donni me don thom bak doji, lapen anpar ke BJP party alongsi nangchepe-okdun-etpo pusi nelitum aphan nangdengpon nang pusi birta nangpelelo. Laso ateng pensi nelitum damji, lapen ke joining program abangke continue si dobomlo. Te barikha apor nelitum pasiksakse seta bang nanghanglo pulote itum dengpon nangkok. Te bang Team Karbi Anglong along nangcherap chetudun nangji pulote nelitum ke deng nang. Lasi dak tame Chokihola Town Committee dak dolo. Town Committee do ta Traditional Village Development. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.